Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji kobole thaka etu hoile toh, etia Nagaland te sob jaga te etu laga kotha koi kena thaka laga moi etu kobole mon ase. Etu ki ase hoile toh, etia etu late Aisa Tishi Swu laga bacha, Ikato Tishi Swu, tai NSCN IM tate he tai olai ja laga. Etu laga kotha toh ekdum dangor hoi kena etia Nagaland te social media te, khali India, khali Nagaland etu nahoi kena national tak, international tak etu kotha kuri na thaka laga etu hunibo parise. Etu nimite moi aji etu moi laga bhabna etu olop etu share kuribole moi bi yate ahi kena ase. Kile mane moi etu Naga national issue, political issue etu toh ekdum concern thake, ekdum etu bhabi kena thaka para moi laga bhabna bi aji olop share kuribole aji yate ahi kena ase. Aru bishi manu bi etu jani loise, who is Ikato Tishi Swu? Tai toh hoile toh late Aisa Tishi Swu laga sobse dangor bacha ase, moikhan etu bi hunise. Aru tai eneka laga bacha ase hoile, tai kineka manu aru bi hobo, ebar etu bi study kuri sabi. Tai NSCN IM te steering committee te thake, aru collective leadership te thake. Duta etu likhi kena ase, kote thaki ase moi etu tu najane. Kunba jaga te steering committee, kunba jaga te collective leadership ena koa ase. Etu la matlab toh hoile toh ekdum dangor post, ki post etu bukhi na thaka etu bi dikhise. Aru tai late Aisa Tishi Swu laga bacha ase hoile, tai baba laga mon ki ase, tai sob janibo. Aru baba para bi tai laga mon ki ase, khula khuli, hosa para bi bacha logote koi dibo. Etu nimite tai aji etu NSCN IM laga government etu dikhi kene baba laga mission nahoi hoise naki? Etu para tai etu thik nahoi kene mon bikhai kene olai jaise naki? Moi etu bi bhabise. Nahole etu toh ketia bi eneka kuribo napare laga etu ekta thakise. Hoile bi baba laga, aru tai koa toh baba laga mission unsuccess hua laga, tai etu aru success kuribole, achieve kuribole tai kam kuribo koise. What was the mission of late Aisa Tishi Swu? Ebar etu moikhan sabi. Tai laga mission toh ki hoise, ki ase? Etia etu Ikato Tishi Swu tai koa nishina toh hoile olop alag thaki ase naki? Moi etu bi bhabi jaise. Aisa Tishi Swu laga mon toh hoile, tai laga mission toh hoile, etia kam kuri na thaka etu nahoi hoise naki? Etu para tai tate olai ase naki? Moi laga mon te ahi jaise etu. Etu nimite moi etu koi ase. Aru etia agreement thaka, framework agreement etu, tai laga mission pura puri etu tai laga mon pura etu nahoi naki? Moi etu bi bhabi kena ahise. Nahole kineka ekta founder laga bacha tate para olai jaise. Baba laga stand te thaka etu olai jaise. Moi etu bhabise. Etia toh hoile NSCN IM nahoi kene NSCN M aru NSCN I eneka hobole chances bishi hoi kena ase. Naga manu khan ebar etu thik bhabi sabi. Tai sob koi kena ase newspaper te allegation kura. Etu sob hosa ase na nai? Etu bi ebar study kuri sabi. NSCN leaders khan sob bi etu nation nimite kam kura nahoi. Hoile bi dhun pati kineka moi poisa pabo etu laga hi kam kuri ase. Nation cause nimite kam nakura hoise. Tai etu khan bi koi kena ase. Aru corrupted leader hi hoise. Corrupted leader bishi hoise. Etu alcohol syndicates bishi hoise. Eneka allegation alag alag etu di kena ase. Aisa Tishi Swu, tai toh hoile etu khan toh tai laga baba laga mission nahoi. Etu khan nakuribo lage. Etu nimite tai laga bacha toh olai jaise. Asol toh etu nimite tai ola laga. Government thik nahoi hoise. Chor bishi hoise. Nation laga kam nahoi kene nijor dhun pati etu he hoi jaise. Etu para moi etu fed up hoise. Moi etu tolerate kuribole napare hoise. Etu nimite tai olai ja laga etu dikhibo parise. Tai jai kene etu RS Ramson aro Absalom Raman tai jun logo join kurise, etu hunise. Aro tai jun tu ki ase? Last time, last year, aro before last year khan, etu laga Jamila jai kena thaka, moi khan etu bi hunise. Hoile bi exactly kon ase, moi etu bujibo para nai. RS Ramson aro Absalom etu Raman tu. Hoile moi kunba logo etu kotha hunia tu hoile, tai jun tu hoile Burma base te thaki ase. Aro tai jun tu hoile tu sovereignty etu fight kuribo. Etu he stand kuri ase. Moi etu bi hunibo parise. Etu hosa ase na misa ase, moi etu janibo para nai. Aro etia etu Ekadochi Shiswo tai step loa tu hoile thik ase na nai? Moi etu confuse thaki ase. Tai etu join kuria toh Naga manu nimite bhal hobo na nai? Etu moi etu kobole napari kene thaki ase. Comments te apuni khan etu likhi dile bishi bhal hobo. Tai tate para olai jai kene etu Burma laga base etu join kuria toh apuni khan ki bhabi ase? Ebar thik bhabi sabi. Etu ekdam dangor move ase, etu kobo pare. Kila mane tai laga baba founder NSCN tate para tai olai jaise. Means adha toh Isak Chishi Swu toh etia toh khatam hoise. NSCN IM etu cholabo napara hoise. Moi etu bi bhabi jaise. Tai laga bacha sobse dangor, sobse morom laga bacha hobo. Tai tate para olai jaise hoile toh kineka ai etu rakhibo tate? Etu nimite moi bhabi bhabi kene etu NSCN M aro NSCN I hobo naki? Aro etu hoise hoile kineka hobole ase? Ekdam dangor ekta hobole chances bishi ase. Naga manu prarthana kuri thakibo lage laga etu bi chances bishi hoi kena ase. Moi etu dikhibo parise. Naga brothers and sisters khan, apuni khan ki bhabi ase? Poila para Naga manu laga piche te prophecy koi kena thaka, etia punchi kena thaka laga ahi ase. Moi bacha time te para etu prophecy kura manu, prophecy koi kena, prarthana kuri kena koa manu, eneka koishe hoi kena moi hunise. Hoile bi etu time te toh eku bhabana etu bi nai. Hoile bi etia etu laga realize etu bhabi kena aha time te hosa bi etu punchi kena ase. Poila para Naga manu toh bhanga bhangi hoi kena, peace hoi kena, etu piche te hi Naga manu laga freedom etu ahibo ena koise. Etia peace hoa ase nahoi Naga manu? Unity ekta bi nai. Aro group alag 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 piece piece mehin hoi kena ase. Etu time te hi Naga manu freedom ahibo ena koise. Hoile toh etia toh etu laga situation etu thaki ase. Etu para moi bhabi kene etia Naga manu laga time hoa ase naki? Naga manu freedom pabole time hoa ase naki? Bhabibo napare laga eneka ahi kena ase. Etu para moi etu kile bhanga bhangi hoi kena peace howa piche te Naga manu freedom pabo etu koi ase hoile, sob manu bi etia laga political issue, etia laga fight kura etu alchi hoi kena sob manu bi hosa etu bisari loi kena tate aro uthi kena Naga manu laga cause hosa laga freedom, sovereignty etu he bisari kena etu fight aro kuri kena Naga manu pabo naki, moi etu bhabishe. Etia Naga national workers ase hoi kena koi na thaka bishi manu bi Naga cause tu hosa tu ki ase? Etia generations khan etu bishi manu bi najane. Naga manu laga fight tu ki ase najani ne tai khan khushi khushi eku najani ne jai na join kuri laga etu he thaka laga. Kote bunduk bishi dekhai, kote olop power nishina dekhai, tate he jai. Hoile bi aste aste Naga manu laga cause tu ki ase, Naga manu laga fight tu ki ase, ji hoile bi janibo. Naga manu laga fight tu hoile tu freedom ase, sovereignty ase. Sob manu bi Naga manu etu jani thakibi. Kon manu etu against kure, Etu hoile toh Naga manu ase etu kobo naparibo. Kon manu Naga manu laga freedom, sovereignty etu nahoi. Etu against kurishe. Apuni toh hoile toh anti Naga etu kobo pare hoi kena moi aji etu koi ase. Aru last te moi koi kena jai thaka nishina, nijor laga kotha etu kobole toh napahoribi. Etu ekdum important ase hoi kena moi hodai etu promote kuri thakibo. Thank you all. God bless Nagaland.